ilgeri bir avışkanın 3 uğu jana bir çoң tüp alması var eken. Ar жылы anın mömösün jep, avışka jaşarıp turчu eken. Bir жылы bış elek кезinde oşol almasın belgisiz birөө gelip jep ketet. Gelerki жылы avışkanın uluu balası güzötüp oturup, tün ortosu çinde uktap kalıp, jegizip jiberiptir. Andan keyin ortonçusu güzötüp, al dağı uktap kalat. Avışka 3. жылы кичүү баласына кайтартат. Ал уктабастан, куурай ойноп отура берет. Bir убакта алтын куш келип алмага конуп, алманы жей баштайт. Бала акырын барып, канаттан алганда куш учуп кетип, bir канаты үзүлүп колунда калат. Бала эртеси атасына куштун канатын алып келди. Kanatın taapsınlar, emi özün tapkılar. Деп атасы айтты. Кушту издемек болушуп, авышканын 2 уулу келишкен ат минип, келишимдүү курал алып жүрүп кетет. Мен да барамын. Деп кичүү баласы уруксат сурайт. Makul balam. Деп атасы айтты. Атасы макул болуп, сары кунанын балага токуп берет. Бала жүрүп отуруп жол боюндагы кара ташка келип такалат. Кара ташта кара жазуу турат. Sol жакка баргандын өзү өлөт, оң жакка баргандын аты өлөт. Өсім өлермін, оң жаққа бара бер. Деп сары кунанга айтат. Ал оң жакка түшүп отуруп, bir токойдун ичине келгенде, bir бөрү качырып сала берет. Бала аттан түшө качат. Аттан айрылып, бала bir терекке жашырынып ыйлап отурган болот. Балага карышкыр жетип келет да айтат. Korpo, men senin atındı jedim. Emi tilegini жеткиремин. İzdegenim altın kuş eli. Üstüme minde. Gözümün jum. Bala börügө minip gözün jumdu. Börü bir neçen toolordu açtı. Bala gözün açsa bir şaarga geliptir. Kuş mına buluydu. Akırın bar butundan albay, kanatından karma alçık. Bala girgenden keyin karışkırdın sözün unutup, kuştun butundan alsa, butundagı koңгурооsu şıldırap ketip, balаны tutup kanга alıp barıştı. Kuştu emnege urdadın. Menin atamdın bir tüp alması var eli. Oşonu jegen sayın, atam jaşarıp turuç eli. Kuşumuz 3 жылдан beri almanı jep ketip, atam oşondan beri karıp bara jatat. Atаңдын жумушунда жүргөн бала экенсиң. Сенин каныңды кечтим. Ушул жакта bir кандын алтын жалдуу, алтын куйруктуу аты бар. Ошону алып келсең, кушту беремин. Bala börügө gelip, kan koygon şartlarda aytты. Anda börü aytat. Korkpog'un, üstüme minde. Gözümdü jum. Bala börügö minip, gözün jumdu эле, börü dagы neçen toolordu açtı da. Bir şaarga gelip kalıştı. 40 saraydan keyin bir saray var. Oşol saraydın içinde altın jalдуу at var. Çılbırdan karmabastan akırın jaldan alıp jetelip çık. Bala girip arıp karışkırdın aytkanın unutup koyup, çılbırdan жетелеп alıp çıgam dep dagы kolgo түшүп kalat. Ertesi kandın aldına alıp barganda bala emne üçün gelgenin aytты. Sen bala, atаңдын жумушунда жүргөн экенсиң. Seni жазага тартпайм. Ушул жакта Банча деген кандын bir сулуу кызы бар. Ошону алып келсең, алтын жалдуу, алтын куйруктуу атымды берем. Bala börügө gelip, kan koygon şartlarda aytты. Oşondo börü aytat. Dagı üstüme min. Bala börügö minip, gözün jumdu. Börü жүрүp oturup, taң sürüp kalıptır. Sen al albaysın. Emi men baray. Dep balаны oşol jerge taştap, özü jönöp ketti. Börü kandın kızı bakçada seyildep жүрgöndө ilip ketti. Jolda gelatıp kız menen bala biri-birine aşık bolup kalat. Bala börügö aytat. Ekөөbüz ayrılbaybız. Uşunun ılacısın tapsaң eken. Börü kubulup, bayagı kızdan da suluu kız boldu. Bala kanга aytkan kızım dep alıp geldi ele, kan balaga razı bolup atın berdi. Kan kızdı bir üygö girgizip koydu. Karışkır kayra özüne kubuldu. Bir ubakta kayra gelse, kız jok, karışkır turat. Kan korkup çalkasынан ketти. Karışkır kız menen balanın artынан jete geldi. Bul attan da ayrılgım gelbeydi. Uşuğa bir amal tap. Dep bala börügö aytты. Börü gelişimdүү atka kubuldu. Bala attı kanга alıp barıp berdi ele. Kan razı bolup, aga altın kuşun berdi. Kan uşul günü uğuçuların jыйнап,
баягы бала алып келип берген атты минип тоого ууга чыгат. Уучулар бир түзөнгө аттарын тушап коюп, өзүлөрү кийик өңүп кетишет. Алар кетери менен ат болуп кубулган бөө өз түрүнө келип, тушалган аттардын баарын жеп салат. Үчөө жүрүп отуруп, баягы токойго келгенде, бөрү балага бир мурутунан бир кыл жулуп берип коштошуп, ошол жерде калат. Кыз менен бала андан ары жүрүп отурат. Бир кезде кыз: «Ушул жерде ат чалдырып түнөп кетели», дейт. Бала макул болуп, конуп калышат. Экөө уктап жатканда эки агасы келип: «Атабыз бул тапты. Экөөң таппадың деп бизди жаман көрөт», деп акылдашып, инисин даракка байлап, калтырып коюшат. Кызын, кушун жана атын алып кете беришет. Баягы токойду көздөй жүргөн желден улам, бөрү баланын жытын сезип ага жетип келет да, аны куткарат. Сени агаларын таштап кетиптир. Менин үстүмө мен үйүңө алып барып коеюн. Бала бөрүгө минди да, үйдө карай жөнөдү. Ал убакта балдары үйгө келип, кушту таап, андан да ат менен хандын кызын алып келдик деп мактанышат. Атасы ыраазы болуп, чоң баласын кызга үйлөөнү чечти. Бала: Чоор ойноп берүүгө уруксат сурап бериңизчи, деп бир кемпирди атасына жиберет. Кемпир келип уруксат сурайт. Атасы макул болот. Ошондо кыз баланы таанып калып айтат. Мени алган бала ушул. Агалары муну токойду таштап, мени мында алып келген. Атасы иштин жайын түшүнүп, эки баласын урушту. Анан кичүү баласына ыраазы болуп батасын берди. Ошентип абышка жыл сайын баягы алманын мөмөсүн жеп, жылдан жылга жашарат экен.